أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Нилъеца цебесеб дарсда бицун букӀана гӀасилъаби ункъиде бикьулила абун, малакиябги, шайтӀаниябги, сабигӀиябги, ибагьимиябги. Нилъеца бицун букӀана малакиялде гъорлъе унела ТӀадегӀанав Аллагьасе ширк гьаби. Гьелъул хӀакъалъулъ бицине буго нилъеца, гьеле гьеб гӀасилъиялъул хӀакъалъулъ. Гьеб гӀасилъиялъул хӀакъалъулъ бицине кканани, нилъеда лъазе ккола бищун цебе кида, кин, киб ширк гьабурабали. ТӀадегӀанав Аллагьас Адам авараг ракьалде витӀараб мехалъ, гьаб ракьалда тӀад исламияб дин гурони букӀинчӀо, тавхӀид гурони букӀинеги букӀинчӀо. Адам аварагас тавхӀид малъулаги букӀана, гьеб тавхӀидалда рукӀана киналниги гӀадамалги. НухӀ авараг витӀизегӀан, ай НухӀ аварагасул къавмалъ ширкги гьабуна бищунго цебе. Амма доба цо-цо рагӀабада абула буго, Адам аварагасдаги НухӀ аварагасдаги гьоркьов Идрис аварагги витӀанила ТӀадегӀанав Аллагьас. Амма къокъаб къагӀидалда тӀоцевесев элчи, чапар, ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб халкъалде тавхӀид малъизе витӀарав гьев вуго НухӀ авараг, бищун тӀоцевесев авараг гьев вуго Адам авараг, гӀалайгьимассалам. ТавхӀид ракьалда тӀад букӀанила абураб рагӀиялъул магӀна буго, тавхӀид букӀана жин лъабабго тавхӀид, ай тавхӀид бикьула лъабиде: тавхӀиду улугьиялдеги, рубубиялдеги, асмау ва сифаталдеги. Кисанги босунха гьеб лъабиде гьединаб къагӀидалда тавхӀид бикьула бугеб, гьединаб лъабго къагӀида ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда хъвала буго. Бищунго нилъеда лъалеб АлхӀам, Суратул ФатихӀалда буго гьеб. Мисалалъе босун, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламинила абураб гьеб аяталда жаниб буго тавхӀиду улугьия. Ар-РахӀманир РахӀим абураб аяталда жаниб буго тавхӀид асма ва сифат. Малики явмиддин абуралда жаниб буго тавхӀиду рубубия. Ай кинаб къагӀидалда нилъеда гьеб бичӀчӀи? АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламинил абидал гьеб буго тавхӀидул улугьия, ай кинабниги рецц буго ТӀадегӀанав Аллагьасе, кинабниги гӀибадат гьев ТӀадегӀанав Аллагьасе буго, ТӀадегӀанав Аллагьасе гуронани цогияв чиясе гӀибадатги гьабизе бегьуларо. Гьев ТӀадегӀанав Аллагь гӀибадат гьавиялъул цо гьави, киналниги гӀибадатазул навгӀалгун цадахъ, гьеб буго тавхӀидул улугьия. Хадуб тавхӀид асма ва сифат, Ар-РахӀманир РахӀим. Ар-РахӀманги Ар-РахӀим абураб кӀиябго сифат буго, ай гурхӀулевила абураб. Гьеб кӀиябго сифат ТӀадегӀанав Аллагьасул сифат буго, гьеб кӀиябго цӀарги буго ТӀадегӀанав Аллагьасул, Ар-РахӀманги Ар-РахӀимги. Малики явмиддин, къиямасеб къоялъул ханлъун жив вугев, ай кинабниги жоялъул ханлъун жив вугев, гьев буго тавхӀиду рубубия, ай кинабниги ризкъи кьолевги, кинабниги тадбир гьабулевги, кинабниги жо гьабулев гьев Аллагьги вуго. Ай, гьеле гьеб лъабабго видгун цадахъ гьеб тавхӀид букӀана Адам аварагасул заманалда. Бищунго цебе ширк гьабизе байбихьарал гӀадамал гьелги руго НухӀ аварагасул къавм. Ай, НухӀ аварагасул къавмалъ кинаб къагӀидаялдаха ширк гьабизе байбихьараб? НухӀ аварагасул къавмалъул рукӀана щуго лъикӀав чи. Къуръаналда гьезул цӀаралги хъвала руго, гьев щуго лъикӀав чи хвараб мехалъ, Иблис бачӀинеги бачӀун, Иблисалъ абуна гьел гӀадамазда: «Гьав щуго чи вугела нужер лъикӀав Аллагьасе гӀибадат гьабулев вукӀарав чи. Гьав щуавго чи нужеда кӀочон толила заман индал, кӀочон толареб жо цони ургъизе ккелила», – абун. Гьединаб къагӀидалда бачӀун, бачӀун васвас гьабун, ахирал долъ абула, гьел ракӀалде щвезе хъанч гьабейила. Ай, гьезул хобалда тӀад жо гьабе, гьениб хъанч лъе, гьел ракӀалде щвезе гьезул сурат гьабе. Гьабула доз. Гьеб сурат бихьараб мехалъ, Аллагь ракӀалдеги щолав вукӀуна гьезде. Аллагь рехсолавги вукӀуна гьез. Хадуб шайтӀаналъ абула, гьеб дила цо бакӀалъ гурони нужеца гьеб гьабичӀила. Рукъу-рукъубги Аллагь ракӀалде щвезе, рукъу-рукъубги гьабейила щивас хъанч. Щивасинги рукъу-рукъубги дозул сифаталда хъанчал гьарула. Ай, суратал гьарула. Дол рихьараб мехалъ Аллагь ракӀалде щолавги рукӀуна дозде. Гьеб хвараб мехалъ, ай, гьеб гӀелалъул гӀадамал хвараб мехалъ, хадусеб гӀелалъул гӀадамалги рачӀараб мехалъ, хадусеб гӀелалъул гӀадамаца байбихьула гьеле гьел хъанчазе гӀибадат гьабизе. Ай, дол хъанчадасан гьаризе, дозие гӀибадат гьабизе, гьединаб къагӀидалда ширкалдеги ккана гьел. Гьел цингиги, гьеб суртал лъеялдасанги, гьелда релълъарал гьел киналниги жаладасанги дорегӀан къайила абуна нилъеда шаргӀалъ. Гьелде абула усулу фикъгьиялда садду зараигӀила абула. Садду зараигӀ щиб жоха? Садду зараигӀ буго дуца пуланаб жо жибго тей, доб жо дуца гьабунани дагьабги кӀудиялде мун ккезе бегьулелъул. Мисалалъе босун, НухӀ аварагасул заманалда, ай дозул шаргӀалда бегьулеб букӀана суртал рахъизе, ай суртал доб жо гьабизе. Амма додинаб къагӀидаялда дол ширкалде ккана хадур. Гьа, нилъер диналда жаниб гьединаб къагӀидалда суртал рахъун суртал разе гьеб хӀарамаб буго. Гьеб хӀарамаб жо гьабиялдалъун гьединаб жоялде ккезеги ккола, гьелцинги гьелдаса нилъ рикӀкӀалъизеги ккола. НухӀ авараг витӀана бищунго цебе гьеб ширкалдасан гӀадамал нахъе чӀвазе. НухӀ аварагас исламалде гӀадамалги ахӀана, хадув Гьуд авараг витӀана, СалихӀ авараг витӀана, киналниги ритӀана. Киналниги аварагзабазул ахӀи сундеха букӀараб? Ла илагьа иллаллагь абураб рагӀиялде букӀана. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналдаги абулеб буго, цониги чапар витӀичӀела гьесде вахӀю рещтӀинчӀого сундалъун, «Иннани ана Аллагь», ай дун Аллагь вугела абу. Гьединаб къагӀидалда ТӀадегӀанав Аллагьас гьезде рещтӀана вахӀю. Ай, дие гуронани цогияв инсанасе нужеца гӀибадат гьабугейила абун. Юнус авараг, гӀалайгьиссалам, киталъ ккураб мехалъ, ай, киталъул ургьиве ккараб мехалъ, тӀоцебесеб рагӀи Юнус аварагас абураб щиб рагӀи букӀана? ТавхӀидалъул рагӀи букӀана. «Ла илагьа илла ант, субхӀанака инни кунту миназ залимин». Гьелцинги асаралда бачӀунеб буго, анкьабго зобги, анкьабго ракьги букӀарабгӀани хӀалакъалъун, ай хӀалакъа буго гьадинаб гургинаб жо, ай цепалъул гьадинаб гургинаб жо, ай гьединаб цеп гьадинаб гургинаб букӀарабгӀани анкьабго зобги, анкьабго ракьги, ла илагьа иллаллагь абураб калиматалъ гьеб кӀи хъвалхьине букӀана. Ай гьединаб къуватаб калимат бугела ла илагьа иллаллагь, гьелцингиги Къуръаналда бищунго тӀадегӀанаб, бищунго лъикӀаб аятлъун рикӀкӀуна: «Аллагьу ла илагьа илла гьувал хӀайюл къайюм». Щия рикӀкӀунеб, щия гуронани тавхӀидалъул калимат гьениб жаниб букӀиналъе гӀоло. Амма тавхӀидалъул калима ла илагьа иллаллагь абула буго бокьарав чияс. Дица ла илагьа иллаллагь абула бугела абула буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадис буго, ла илагьа иллаллагь абурав чияс гьеб ла илагьа иллаллагь абиялдалъун жиндирго нафсги, жиндирго боцӀиги цӀунолела абула буго. Гьа, битӀараб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадис буго гьеб. Щивав ла илагьа иллаллагь абурав чи гьелде жаниве унищха, ла илагьа иллаллагь абула вукӀаго чи куфруялде ккезе рес бугищ? Буго куфруялде ккезе рес. Нилъеца гьанже гьеб баянги гьабила. Нилъеца бицун букӀана ла илагьа иллаллагь шурутӀалги рукнабиги нилъеца рицун рукӀана, ай, дора рукну кӀиго буго, шартӀал анкьго бугелаги абула, микьго бугела абун гӀалимзабазул хилаф буго гьениб. Амма гьеле гьеб ширк абураб мунагь гьеб жо щиб жоха кколеб? Ширкалдаги, ширкги, куфруги, гьединго нифакъги, кӀудияб ширкги, кӀудияб куфруги, кӀудияб нифакъги. Гьеб лъабалъулго руссунеб бакӀ цо буго, гьеб буго жужахӀалъул цӀа. ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «Инналлазина кафару мин агьлил китаби вал мушрикина фи нари жагьаннама халидина фигьа». Ай, инналлазина кафару, гьединал кафурлъарал гӀадамал. Мин агьлил китаби, тӀухьдузул агьлу, ай, евреялги, христианалги, вал мушрикина, мушрикиналги. في نار جهنم, жужахӀалъул цӀадал ругела. Кафурзабиги мушрикинаги батӀалъи гьечӀого гьел жужахӀалъул цӀадал ругела абула. Ширкалдаги куфралдаги гьоркьоб батӀалъи бугищ? Гьенибги гӀалимзабазул кӀиго мнение буго, батӀалъи гьечӀела абула буго цо гӀалимзабаца, цогияц абула буго батӀалъи бугела. Амма цохӀо ширкела абураб мехалъ куфруялдеги гьеб хӀалтӀизабизе бегьула, цохӀо куфруела абураб мехалъ ширкалдеги гьеб хӀалтӀизабизе бегьула. Имаму Нававияс абула буго, куфру абураб рагӀи ширкалдеги хӀалтӀизабизе бегьула, ширк абураб куфруялдеги хӀалтӀизабизе бегьула. Ай цохӀо ширкела бачӀанани, куфруялдеги хӀалтӀизабизе бегьула, цохӀо куфруела бачӀанани, ширкалдеги хӀалтӀизабизе бегьула. Кисаги босун абула бугеб, гьеб Къуръаналдаги хӀадисалдаги буго, мисалалъе босун аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, СахӀихӀул Муслималдаги хӀадис буго гьеб, нилъедаги, кафурзабадаги мушрикинадаги, кафурзабадаги мушрикинадаги гьоркьоб бугеб жо буго как, гьеб тарав чи кафурлъугьила буго. Ай кафурзабадаги мушрикиналдаги кӀиялго цо бакӀалде рачана аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда. Гьеб цинги гьеб кӀиябго цояб бачӀанани кӀиялдего абизеги бегьула. Хадуб имаму Нававияс абула буго. Амма отдельно босун абула бугонани ширк, имам Нававияс абула буго, СахӀихӀул Муслималда абула буго дос, досул шархӀалда, ширк буго ТӀадегӀанав Аллагь гурев цогияв чиясе гӀибадат гьаби, гьединго гӀибадаталъул цониги жо цонигиясе гьаби. Кинаб къайда? Мисалалъе босун, цонигиясде ахӀи балго. Мисалалъе босун, цонигиясде жо хъола буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго тӀутӀ сабаблъун цо чи алжаналдеги анела, жужахӀалдеги анела. Хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, гьеб сабаб щибали баянги гьабун абула буго, кӀиго чи инав вукӀанила. Гьел инаго цо къавмалде кканила, гьеб къавмалда букӀанила хъанч. Гьеб хъанчалъе жо хъвечӀого чи гьез виччалев вукӀинчӀила довехун. Гьебмехалъ гьез абунила нижехъ щибниги жо гьечӀила. Доз абунила тӀутӀ хъунги гьаб хъанчалъе жо хъвечӀого нуж дорехун унарила абунила. Гьебмехалъ цояс тӀутӀ хъунила, долъие гӀоло тӀутӀ чӀванила дос доб хъанчалъе гӀоло. Гьеб сабаблъун гьев жужахӀалдеги анила абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цогияс абула жинца тӀутӀ гьелъие доб жо гьабулайила абун. Гьев алжаналдеги ун. Ай, хъанчалъе или цониги гьединав ТӀадегӀанав Аллагьасул сифат цониги чиясе кьунани, гьев инсан гьелде жаниве уна, куфруялде уна гьев. Гьединго ширкалдеги уна гьев. Гьеб цингиги гьеле гьеб жо буго гьеб ширк. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьасе гьабулеб гӀибадат, ай, гӀибадат Аллагьасе гуро цогияв чиясе гьаби. Къокъаб къагӀида. Гьеб рикьалабиги руго гьелъул. ТӀоцебесеб. ТавхӀидалъул лъабго рикьалаби букӀана, гьеб лъабабго рикьалабада ширкги буго. Мисалалъе босун, нилъеца абуна тавхӀидул улугьияйилан. ТавхӀидул улугьиялда, тӀоцебе тавхӀид рубубия гьеб. ТавхӀид рубубия. ТавхӀид рубубия гьеб буго кафурзабацаги, ай, кафурзабазул цо тайпа букӀана тавхӀид рубубиялда жадаца иман лъолеб. Ай, гьел кафурзабаца абулаан, ТӀадегӀанав Аллагьас кьолела ризкъи, ТӀадегӀанав Аллагьас бижайила кинабниги ракь, ТӀадегӀанав Аллагьас кьолела, гьединаб къагӀидалда иман лъолаан кафурзабаца. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналдаги абула буго: «ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله». Дуца гьезда гьикъанани, ле МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб зобалалги ракьалги лъица рижаралела, гьез абилела Аллагьас рижанила. Гьа, щияха нужеца хъанчазе гӀибадат гьабулеб? Доз абула: «ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى». Нижеца гьезие гӀибадат гьабула гьечӀо, ТӀадегӀанав Аллагьасде гӀагарлъиялъе гӀоло гуронани. Гьа, доба бачӀина бугеб жо щиб жо? ГӀакълуялда борцун шаргӀалъул щибниги жо букӀине бегьуларо, шаргӀалъул кинабниги жо Къуръанги хӀадисалдаги букӀуна, Къуръанги хӀадисалдаги кинабниги шаргӀалъул жо букӀунани, гьениб щибниги ишкалги букӀунаро. ГӀакълуялда борцине байбихьанани, гьеле гьел мушрикинал ккараб куцалда гьенирего инсан ккезеги ккола, гьенире ккиялдасан инсанас живго цӀунизеги ккола, живго инсанас кинаб къагӀидалда цӀунилев гьениве ккиялдасан гӀелму лъазеги гьабун. Гьа, тавхӀиду рубубиялда бугеб ширк кинаб? ТавхӀиду рубубиялда бугеб ширк буго, ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀибадатги гьабичӀого, ай ТӀадегӀанав Аллагьасего гӀадин цогияв чиясе гӀибадат гьаби. Гьеб буго цо. Ай ТӀадегӀанав Аллагьасул уровеналде цонигияв вахинав. Гьеб буго рубубияталда бугеб ширк. ТӀадегӀанав Аллагьгун цадахъ чи тей. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьгун цадахъ цониги жо гьаби. Гьеб буго тавхӀиду рубубиялда бугеб ширк. Гьа, гьединго цоги-цоги тайпабиги буго цо рехселентизе. Хадуб кӀиабизе. Асмау ва сифаталда бугеб ширк кинабха бугеб? Асмау ва сифаталда бугеб ширк букӀуна тӀоцебесеб ТӀадегӀанав Аллагьасул цӀаралдасан рахъун хъанчазе цӀарал кьей. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналдаги абула буго, гьез илхӀад гьабула бугила Аллагьасул цӀаралда. Ибну ГӀаббасица радияллагьу гӀангьуяс абула буго, Аллатила абураб цӀар, Латила абураб хъанчалъе кьуна гьел кафурзабаца Илагьила абураб цӀаралдасан. Ал-ГӀуззайила абураб хъанчалъе ГӀузза абураб цӀар кьуна гьел кафурзабаца Ал-ГӀазизила абураб Аллагьасул цӀаралдасан. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас жиндиего кьурал сифатал Аллагьасе кьеларила чӀей, гьел Аллагьасул сифатал гьечӀела чӀей, гьебги буго асма ва сифаталда бугеб ширк. Ай, гьеб куфруялдеги ккола. Хадуб буго улугьиялда бугеб ширк. Улугьиялда бугеб ширк кинабха буго? Улугьиялда бугеб ширк букӀуна нусукалдаги гӀибадаталда. Ай, гӀибадаталда жаниб. Ай, назру гьаби Аллагьасе гурони цогияв чияс. Гьединго Аллагьасда гуронани кӀолареб жо цогияв чиясдасан ахӀи. Ай, цогияв чияс авлагу дие пуланаб жо кье, цогияв чияс ав дие гьаб гьабе, дие доб гьабейила абула буго, Аллагьасда гуронани кӀолареб жо досдасан гьарула буго. Мисалалъе босун, хварав чиясдасан гьарула буго, дие доб бикье, гьаб бикьейила гуана. Ай, досда доб хӀал кӀоларо. КӀиабилеб рокьиялда жаниб бугеб ширк. Ай, Аллагь вокьиялда жаниб бугеб ширк. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абула буго: «ЮхӀиббунагьум кахӀуббиллагь». Ай, гьел кафурзабазе рокьула жадацаго гӀибадат гьарулел гьел хъанчал Аллагь вокьулев гӀадин. Аллагь вокьулев гӀадин, хъанчал рокьанани, ялъунани Аллагь вокьулев гӀадин, цониги инсан цонигиясе вокьанани, гьев инсан исламалдасан къватӀиве уна. Гьелъ буго махӀабба, рокьи абураб жо, ла илагьа иллаллагьалъул шурутӀалдасанги буго. Гьединго кинабниги, гьелдаго хурхараб кинабниги жо, гьелдасан ккола, мисалалъе босун, гьебго ширкалдаса, ай, улугьиялда жаниб унеб ширкалдасан ккола, улугьиялда жаниб гьабулеб ширкалдасан ккола, дол гьаваялда хадув йикьанхъи. Цониги чияс шаргӀалда гьечӀеб жо абула буго, гьадинаб къагӀидалда бугела шаргӀалда, жиндирго гьава, досда лъалаго доб жо шаргӀалда гьечӀолъи. Амма досул гьаваялде данде кколеб жо абула буго дос, досда хадув йикьуна. Гьеб Къуръаналда ТӀадегӀан Аллагьас абула буго, «Иттахазу ахӀбарагьум ва ругьбанагьум арбаба мин дуниллагь». Ай, гьез росанила жадарго ругьбанал, ай, жадарго гӀалимзаби росанила аллагьзабилъун, Аллагьги живго тун. Гьеб аят цӀалараб мехалъ, ГӀадий ибн ХӀатимида цебе аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, ГӀадий ибн ХӀатим вукӀана христианав, бусурманлъилел цеве. ГӀадий ибн ХӀатимица абула аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда: «Нижеца гьел аллагьзабилъун кколел рукӀинчӀила ниж христианал ругеб мехалъ. Ай, нижеца гьезие гӀибадат гьабулеб букӀинчӀила». Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьеб аяталъул тафсирги гьабун, абула ГӀадий ибн ХӀатимиде: «Ле, ГӀадийила, – абу, – гьез хӀалалаб гьабураб хӀалал гьабун, гьез хӀарамаб гьабураб хӀарам гьабун рукӀанищ нужела?» – абу. «РукӀанила», – абу. «Гьеб бугела гьел аллагьзабилъун ккойила», – абу. Гьелцинги нилъеда бичӀчӀизе ккола гьеб кинабниги, нилъеда гьеб бичӀчӀараб мехалъ лъала нилъеда гьебги. Гьелцингиги гьеле гьел киналниги навгӀалгун цадахъ гьеб жоялдаса нилъ рикӀкӀалъизе ккола. Гьелдаса нилъ рикӀкӀалъичӀонани, нилъ гьелде жаниреги ккола. Ай, ла илагьа иллаллагьилан чияс абунаниги, гьес ширк гьабула бугонани, пайда букӀунаро. Ла илагьа иллаллагьги абун, гьес куфру гьабула бугонани, пайда букӀунаро. Мисалалъе босун, цо чияс иман лъуна, Аллагьасдаги лъуна, аварагасдаги лъуна, аварагзабаздаги, кинаб малаикзабаздаги лъуна, тӀухьдуздаги лъуна, кинабниги жоялде иман лъуна дос. ШаргӀалда бугебщинаб жоялде бугеб куцалда иман лъуна дос. Амма гьадин рагьизеги рагьун дос абуна, гьале гьаб «Къул агӀузу бираббин насила» абураб, я Къулгьуги, Къул агӀузабиги Къуръаналъул аятал гьечӀела абуна дос. Ялъунани, «Къул гьуваллагьу ахӀад»алда жаниб бугеб гьаб «къулела» абураб рагӀи Къуръаналдасан гьечӀела абуна, гьев инсан куфруялде ккола. Гьев инсан вукӀуна абадияб жужахӀалъув. Гьев инсан алжаналде инеги унаро, гьев инсанас кинабниги жоялде иман лъунани, гьале гьаб цо жоялде хутӀун, гьев инсанасе польза букӀунаро гьес гьабураб жоялдаса. Гьанже бачӀуна суал доб ла илагьа иллаллагь абураб нилъеца бицун букӀараб хӀадисалъул, ай ла илагьа иллаллагь абураб мехалъ алжаналде унила чи. БитӀараб буго, ла илагьа иллаллагь абураб мехалъ чи алжаналде уна. Но доб ла илагьа иллаллагьалъул шурутӀалги руго, дора арканалги руго. Мисалалъе босун, кафурав чи вуго. Кафурчияс ла илагьа иллаллагьан абураб мехалъ дов инсанас цӀунула жиндирго нафсги, жиндирго биги, ай боцӀиги. Кафурчияс ла илагьа иллаллагьила абила. Амма бусурманав чияс ла илагьа иллаллагь абула буго, дов бусурманав чияс гӀамалги гьабула буго, гьалде инкар ккунани дов куфруялдеги уна. Гьединго гьев ла илагьа иллаллагьила абун гьев инсан исламалде вачӀараб мехалъ, гьев инсанас исламалда бугеб гьабизе кколеб жо гьабичӀунани, гьев инсан исламалде жаниве вачӀарав гӀадин исламалдасан къватӀивеги уна. Мисалалъе босун, гьеб кисаги босун бицуна бугеб, гьеб добела бачӀуна суал. Мисалалъе босун, Абу Бакр Сиддикъица, радияллагьу гӀангьуяс, муртададе данде рагъ бан. Ай, дин тарал гӀадамалде. Дин тарал гӀадамалги гьенир рукӀана батӀи-батӀиял. Цоял рукӀана полностью диналде инкар гьабурал. Цоял рукӀана жадаца закагӀат кьеларила абурал, амма хутӀараб кинабниги жоялде иман лъулел. Закат кьелайилан абуна дос, амма кинабниги хутӀараб какалги ралаан, иманги лъун кинаб жоги гьабулаан. Закат букӀанила аварагасе кьолеб жо. Абу Бакр Сиддикъихъе нижеца закат кьолайилан абуна дос. Закат нижецаги кьезе гьечӀила абуна. Абу Бакр Сиддикъица гьел гӀадамал рикӀкӀана кафурзабаздасан, гьезде данде рагъги бана. Гьезул гӀадамал тавбу гьабизе Абу Бакр Сиддикъихъе рачӀараб мехалъ, Абу Бакр Сиддикъица абуна, нужер тавбу къабул гьабизе буго цо шартӀалда. Щиб шартӀ гьеб кколеб? Гьале гьал нижер нужералгун рагъдила рукӀарал киналниги алжаналъул агьлу ругела абун гӀолъиги гьабе нужеца, нужер бусурбабаца чӀванщинал жужахӀалъул агьлу ругела абунги нугӀлъи гьабе. Гьеб мехалъ гурони дур тавбу къабул гьабулайилан абуна Абу Бакр Сиддикъица. Гьеб буго асхӀабзабазул букӀараб гӀакъида буго, асхӀабзабазул букӀараб бичӀчӀи буго гьеб. Гьеб цингиги нилъеда гьеб бичӀчӀанани, нилъеда гьеб лъанани, нилъ гьелдасан доригӀан кӀала. Нилъеда гьеб бичӀчӀичӀунани, нилъеда гьеб лъачӀунани, нилъедаги лъачӀого нилъ гьенире жанире лъугьун ратизеги бегьула. Амма доба кӀудиябги гьитӀинабги букӀин нилъеда лъазеги лъала, хадуб бачӀина буго, гьеле гьеб куфруги ширкги батӀалъи гьечӀо, гьеб букӀуна инсанасул гӀамалалдалъунги, гьеб букӀуна инсанасул игӀтикъадалдалъунги, хӀатта Ибну Къайимица абулеб буго, нияталдалъунги ирадаталдалъунцин букӀунила ширк. Гьединго гьеб букӀуна рагӀиялдалъунги. Нилъеца кӀудияб гьитӀинаб абулайчӀо, ширкила абураб жо ширк рагӀиялъулги букӀуна, нияталъулги букӀуна, ирадаталъулги букӀуна. Пишаялъулги букӀуна, ракӀалъги, игӀтикъадалъги букӀуна. Куфруялъул кинаб къагӀидалда букӀунеб, гьединабго къагӀидалда букӀуна. РагӀиялъул кинаб къагӀидалда букӀунейила бачӀине бегьула мисал. РагӀиялдалъун букӀуна, аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламас хӀадис буго. Аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абула буго, щив чи вугонаниги Аллагь гуронани цогияб жоялдалъун гьеданани, гьев мушрик вугила буго. Амма гьениб мушрик гьитӀинаб ширк буго, кӀудияб ширк гуро. Гьединго аварагас гӀалайгьиссалату вассаламасде абула цо асхӀабас: «Ма ша Аллагьу ва шиъта», – ила. Аллагьасеги бокьани, дуеги бокьанила абу аварагасде. Аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас досде абула: «Дуца дун Аллагьгун варщадищ гьавурайила?» Ай, Аллагьасе гӀахьал чилъунищ дуца дун гьавуравила абу. Дуца абе: «Ма ша Аллагьу», – ила абу. Гьел цингиги Аллагьасул ругел сифатал, Аллагьасе гуронани, цогияв инсанасе кьунани, ятунани, Аллагьасда гуронани хӀал кӀолареб жо цогиясдаги хӀал кӀолела абунани, Аллагьасул полномочия цогияв чиясухъе кьунани, гьеб жо буго инсан исламалдасан ватӀа гьарулеб жо. Гьебги буго тӀоцебес, гьебги буго бищунго кӀудияб гӀасилъи, цогиял рачӀине ругел гӀасилъаби гьел гьаб гӀасилъиялде данде ккун жого гурел жал руго, ай, гӀасилъаби жого гурел жал рукӀуна, дица гьалаго гьалде данде ккун жого гурел жал руго, Гьеб ширкги буго бищунго кӀудияб мунагь. ТӀадегӀанав Аллагьасги абула буго: «إن الشرك لظلم عظيم». ХӀакълъунго ширк бугила кӀудияб зулму. Нилъеца рехсон букӀана, инсанасул хӀакъалде балагьун, мунагь бикьойила лъабидейила рехсон букӀана нилъеца. Цогияв инсанасде зулму гьаби, ятунани жиндиего зулму гьаби, ятунани цогиясеги жиндиего зулму гьаби. Гьеб лъайде бикьола мунагь. Бищунго кӀудияб зулмуялдасан бугела абула буго, ай гьеле гьедина бищунго кӀудияб мунагьалдасан бугела абула буго ширкила ТӀадегӀан Аллагьас. ТӀадегӀан Аллагьас абула: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». ТӀадегӀанав Аллагьас чуроларо ширк, амма хутӀараб кинабниги мунагьал чурула. Гьаниб ширк чуроларила абураб рагӀиялъ магӀна щиб? Гьаб дуниялалда инсанас чӀаго вукӀаго, ширк гьабунани гьесул гьеб мунагь чурулищ? Чурула. Хвелиде цебе гьес гьабунани. Хун хадусала, ширкги гьабунев чи хванани, гьесул гьеб мунагь чурулищ ТӀадегӀан Аллагьас? Гьеле гьеб чурула. Гьа, гьеб чуролареб мунагь кӀудияб ширкищ, гьитӀинаб ширкищ? Гьениб гӀалимзабазул гьенибги кӀиго рагӀи буго. Цояца абула буго, гьелъул магӀна бугела кӀудияб ширк, гьитӀинаб ширк гьелде жанибе унарела. Цоги гӀалимзабаца абула буго, гурела, гьединаб къагӀидалда дуца гьеб батӀа гьабугейила, кӀудияб ширкги гьитӀинаб ширкги гьенибе жанибе унела, щай гурун ТӀадегӀанав Аллагьас абунела, ширк чуроларела, кӀудияб гьитӀинаб батӀалъиги гьабичӀел. КӀиго мнение буго гӀалимзабазул. Амма инсанасул ширк хутӀун хутӀараб гӀасилъаби чуролищ ТӀадегӀанав Аллагьас? ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьанани чурола, ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьичӀунани гьелги чуроларо, гьеб букӀуна ТӀадегӀанав Аллагьасул машиаталда букӀун. Гьеб буго кинаб мунагьал? Гьаб дуниялалда тавбуги гьабичӀого. Гьадасан дов инсанас тавбу гьабичӀеб мехалъ, хвана дов. Досул дол мунагьал ТӀадегӀан Аллагьас чуризе бегьула. Гьел рукӀуна ТӀадегӀан Аллагьасул машиаталда. Амма гьаб дуниялалда инсанас киналниги шурутӀада рекъун тавбу гьабунани, гьев инсанасул гьел мунагьал чурула, гьел чуриялда инсанасул щаклъиги ккезе бегьуларо, щай гуронани, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абула бугеб, жинца нужер мунагьал чурилел. Аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас мунагьал чурулел абун. ХӀадису къудсиялда абула буго ТӀадегӀан Аллагьас: «Гье, ле, Адамил лъимер, гьаб дуниял цӀураб мунагьгун мун дихъе вачӀанани, мунагьал чуриги тӀалаб гьабун, дица дур гьел киналниги чурилела», абула буго. Ралъдал рагӀалда бугеб полоп гӀадин гӀемерал ругонаниги, дица гьел дур мунагьал чурилела абула буго. Ай ТӀадегӀан Аллагьас чурилела абула буго, гьелцинги гьелда жаниб щаклъиги ккезе бегьуларо. Гьелцинги нилъеца тавбуги гьабизе ккола нилъецаго гьарулел мунагьалдасан. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, ширк букӀунила инсанасда цӀунцӀра битлъан, ай, бецӀаб сордоялда цӀунцӀра битлъанхъулеб мехалъ кинаб къагӀидалда доб бахчун букӀуни, гьединаб къагӀидалда бахчун ширк лъугьунила инсанасда жанибе абула буго. Ай, доб буго гьитӀинаб ширк, гьединаб къагӀидалда бахчун букӀуна щивав инсанасда, рия гӀадинаб, гьеб гури цоги-цогидаб гӀадинаб. Гьелцингиги тавбу гьабизе ккола щибаб къоялъ инсанас, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, нилъеда малъараб куцалда 70 нухалъ, 100 нухалъ, 100-ялдасан цӀикӀкӀун. Гьелъ буго доб постоянно инсанас тавбу гьабизе ккейги. Гьеб ширк букӀунелъул инсанасда гьединаб къагӀидалда бахчун. Гьелцинги гьеб гӀасилъиялдасан нилъ рикӀкӀалъизеги ккола, бищунго цере гьелдасан нилъ рикӀкӀалъизеги ккола, нилъеца гӀакъида нилъерго рекӀелъ чӀезеги гьабизе ккола, бищунго цебе гьеб лъазабизеги ккола. Щай гуронани, мисал босанани, как базе уна чи. Инсанасул как, как базе инавго чи. Дов инсанасул как рикӀкӀунищ какейги чуричӀо? Какейги чуричӀого ана как базе чи. Как бана дос. Досул дов как рикӀкӀуни? Досул как рикӀкӀунаро. Щия? Щия гурон досул условия гьечӀого доба. Гьединго нилъеца Къуръан-хӀадисалда бугеб жо гьабула буго, гьечӀи? Доб Къуръан-хӀадисалда бугеб нилъеца гьабулеб жо къабул гьабиялъул шартӀ щиб жо? ГӀакъида буго, тавхӀид буго. Исламалда жаниб лъугьине ккола, лъугьине кколеб къагӀидал, лъугьинчӀунани къабул гьабуларо. Гьелъ буго доб ХӀатиму ТӀаиясул ясалъ гьикъула аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, лъалела киналниги гӀарабада дир эмен вукӀарав сахаватав чи, ХӀатиму ТӀаи вуго сахаватлъиялъе мисал кьулев вукӀарав чи, хӀатта доба цо асаралда бачӀина буго ХӀатиму ТӀаи. Рукъу вукӀаго, добегӀанса караван бачӀина бихьойила досда. ДобегӀанса караван бачӀина бихьараб мехалъ, рукъуб дозие кьезе жоги букӀинчӀо, гьебмехалъ лахӀ жиндагоги бахун, эбелалде абула, дозие кьезе жо гьечӀо нилъер, дуца дун дозие кье, дур гъараваш вугелаги абун. Гьединаб къагӀидалда рачӀараб мехалъ чи нахъе чӀвачӀого, гьединаб къагӀидалда сахаватлъиялъе мисалалъе кьавулев чи вукӀана ХӀатиму ТӀаи. Гьесул ясалъ гьикъула аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламас, дир инсуе дос гьабураб жоялдасан цониги пайда бугищ? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула гьечӀила. Гьес абичӀила цониги нухалъ, къиямасеб къоялда жиндир мунагьал чурил. Ай, гӀакъидалда вукӀинчӀо гьев, иманалда вукӀинчӀо гьев, исламалда вукӀинчӀо гьев, гьелцинги гьес гьабураб цониги лъикӀаб гӀамалги къабул гьабулайила. Амма гьединго Зайд бин ГӀамр бин Нуфайл. Гьев вукӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀинел. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀинелдего гьев тавхӀидалдаги вукӀана. Къурашитаца хъанчазе лагълъи гьабула бихьараб мехалъ, дос доздехунги вуссун абулаан, ле, гьадаб къавмила абулаан, нужеца гьабулеб жо щибила, Ибрагьимил дин гьеб букӀинчӀела абулаан дос. Гьединаб къагӀидалда хъанчазе лагълъи гьабейила Ибрагьимица абичӀела нужедайила абулаан. ХатӀабица вухизесин вухула дов гӀемер. Ай, ХатӀаб буго ГӀумар асхӀабил инсуца. ГӀемер вухизеги вухула. Гьединаб къагӀидалда кафурзабаца гӀакъубаги кьолаан досие. Амма авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀинелде тавхӀидалда вукӀана дов, гьелъ гьес гьабураб гӀамал къабулги гьабуна ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьелъ досул вас СагӀид ибну Зайдги, ГӀумар асхӀабги, радияллагьу гӀангьуги, кӀиявго уна аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе. Аварагасда гьикъула: Зайд ибн ГӀамр ибн Нуфайлил хӀакъалъулъ, щиб дила гьесие букӀина, къиямасеб къоялъ гьесие пайда бугищила абула. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, хӀакълъунго Зайд вукӀине вачӀине вугила къиямасеб къоялъ живго цо умматлъун вукӀине вугила гьевила. Ай, гьев гӀакъидалда вукӀаралъул, гьелъ гьес гьабураб гӀамалги къабул гьабуна, живго умматлъун вукӀине вугила гьевила абула. Цоги хӀадисалда абула буго, дида гьев алжаналъув вихьанила абу. Щия гуронани условия букӀун досул. ТӀоцеве ширк, гӀарабазде бачӀарав чи ккола щив? ГӀамр ибн ЛухӀай. ГӀамр ибн ЛухӀайил хӀакъалъулъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, габурги ккун жужахӀалъув рехулев кканила дида дов къиямасеб къо. Ай, габурги ккун жужахӀалъув рехулев кканила дида довила абула буго. Щия гурон дов вугелъул бищун цеве дов хисизабурав чи. ХӀатта цо-цо асарада бачӀина буго, ГӀамр ибн ЛухӀайица дол хъанчал, Шамалъул ракьалдасан рачӀана дос дол. Ай, Шамалъул ракьалда дов араб мехалъ Ибну Касирица абула буго, дов вукӀанила къимат бугев чи гӀарабазда гъорлъ. Досул рагӀиги букӀанила закон гӀарабаз. Гьединаб къимат бугев чи вукӀанила. Шамалъ вачӀараб мехалъ дора хъанчал лагълъи гьабула бихьараб мехалъ, дол хъанчал щиявлил хъанчалила абунила. Цони жо кканани, тӀаде балагьачӀан, цони жо гьабунани или къваригӀанани, хӀажат кканани, нижеца гьал хъанчаде гьаролила, дос кьолила абу. ЛъикӀаб жо бугила абун доб хъанч босула дос дуаса цо хъанч. Хадуб асаралда бачӀайин абула буго гӀалимзабаца, гьев ГӀамр ибн ЛухӀайил букӀана шайтӀан. Ай, шайтӀан букӀанила абураб жоялъул магӀна гьечӀо, шайтӀан жиндирго куцалда бихьаниласа, жиндирго куцалда шайтӀан бихьола. Бихьолела абурав чи куфруялдаги ккола, щай гурун Аллагьас абула бугелъул, нужедаги нужер къабилалдаги бихьоларила гьеб шайтӀанги шайтӀаналъул къабилаги. Гьебги лъазе кколан ккел. Гьа, довгун цадахъ букӀанила шайтӀан досул гьалмагълъун. Цоги сипаталда, инсанасул сипаталда букӀа, бокьараб сипаталда букӀа. Гьеб шайтӀаналъ тӀовитӀанила ГӀамр ибн ЛухӀай, НухӀ аварагасул заманалда доб щуавго лъикӀав валиясул букӀараб, гьабун букӀараб хъанчал гьечӀи. Дол хъанчаде тӀовитӀанила, добасан доб хъанчги бахъанила дос ракьулъан, гьебги босун гьенивего вачӀанила. Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьуяс, абула буго, гьел хъанчазул основа бугела цониги вали, цониги лъикӀав чи. Гьелцингиги нилъ гьеб гӀасилъиялдасан рикӀкӀалъизе ккола, ла илагьа иллаллагь абураб рагӀи нилъеда лъазе кколеб куцалда лъазеги ккола, хӀатта кафурзабазда лъалаан ла илагьа иллаллагь абураб рагӀиялъул магӀна. Гьелъ рукӀана, дол кафурзабазда ла илагьа иллаллагь абизе кӀоларуго иш рукӀараб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, айдал цо рагӀи абе, гӀарабалги гӀажамалги нужеда гъоркь рукӀунила абуна, цо рагӀи абейила абуна. Доза абула, анцӀусин айилила, ла илагьа иллаллагь абейила абула, амма гьеб рагӀи абулайила. Щай гьеб рагӀи абулайила абула, щайгурун дозда лъала доб рагӀиялъул магӀна. Абу Жагьил ахиралда дов ГӀабдуллагь ибн МасгӀудица, радияллагьу гӀангьуяс, карандаги кӀусун, абе ла илагьа иллаллагьила абураб мехалъ, хвалчен гьанив лъезе тун, Абу Жагьилица щайила абура, дуца абе, МухӀаммадида ла илагьа иллаллагь абураб калимат абиялдалъун дун хвечӀела. Щия, досда досул магӀна лъала буго. Гьелцинги гьелъул магӀна унго-унгояб къагӀидалда лъанани, инсан рикӀкӀалъула гьеле гьеб нилъеца рехсараб ширкалдасан. Гьаб буго къокъаб къагӀидаялда, гьеле гьеб гӀасилъиялда хурхараб кинабниги жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бисарал гӀамал гьабизе. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.